Good morning, beta. Our today's topic is abnormal molecular masses. Abnormal molecular masses means all of you know that with the help of colligative properties are used to calculate the molecular masses of unknown solute. In earlier colligative properties also we used to calculate the MB from the formula. Colligative property is found by experimental method, and using that value of colligative property we use to find the MB, yani molecular mass of unknown compounds. But in some cases the molecular masses determined by these methods does not agree with their actual molecular masses. कि कई केसेस ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ molecular masses colligative properties ਨਾਲ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ actual molecular masses ਨਾਲੋਂ different ਆ ਰਹੇ ਸੀ. And the main reason behind this was association or dissociation of solute particles in the solution. There are two main reasons behind the abnormal molecular masses coming by the colligative property. That is association of solute particles in the solution or dissociation. So one by one we will discuss both. Number one, first reason of abnormal molecular masses is association of solute particles in the solution. In some non-polar solvents, the solutes like acetic acid, benzoic acid, etc. starts forming dimers in their solutions. For example, in acetic acid, two molecules of acetic acid in solution join to form a dimer. Benzoic acid also join to form a dimer. And due to their association to form dimers, their number of solute particles in the solution becomes half, and therefore their colligative property becomes half. And their molecular mass value comes out to be double. For example, molecular mass of acetic acid comes out to be 120 rather than 60 AMU as its original molecular mass. So this was the one problem. Second problem of abnormal molecular mass is dissociation. Dissociation of solute molecules. When our solute is ionic compound, like acids, bases or salts. You know ionic compounds are of three types: acid, bases and salts. So whenever solute is ionic compound like any acid, base or salt, when dissolved in water, you know they get dissociated into ions. वो टूट के ions ਦੇ ਵਿੱਚ change हो ਜਾਂਦੇ हैं, and therefore increase in their number of solute particles, and therefore colligative property which leads to decrease in their molecular masses. For example, you know NaCl when dissolved in water, it dissociates to give sodium and chloride and Na and Cl ions. So suppose we dissolve 100 molecule of NaCl, it will dissociate to give 100 sodium ion and 100 chloride ion. So if we calculate the colligative property for 100 NaCl molecule, but actually in the solution, the number of solute particles becomes 100 plus 100, 200 particles. तो डिसोसीएशन करके जो आयनिक कंपाउंड ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵਾਟਰ ਡਿਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਡਿਊ ਟੂ ਡਿਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਟੁੱਟ ਕੇ ਆਇਨਸ ਬਣਨ ਕਰਕੇ the number of solute particles in the solution increases. Like in NaCl, its actual molecular mass is 58.5, but when calculated with colligative property it comes out to be 29.5, nearly half. ਅੱਧਾ ਕਿਉਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ कि आयनिक कंपाउंड डिसोसीएट होकर जिन्ने आयंस देगा वो colligative प्रॉपर्टी उन्ने टाइम्स बढ़ूगी. दो आयंस दे रहे हैं तो डबल हो जूगी. जो colligative प्रॉपर्टी डबल हो जूगी तो मॉलिकुलर मास वो इनवर्स होंगे तो वो कितना होगा उदू हाफ. तो यदा मॉलिकुलर मास फिर वो हाफ कैलकुलेट हो गया आ रहा सी. वो वजह की सी? डिसोसीएशन. तो दैन वट वाज द हाउ दिस प्रॉब्लम वाज गेट रिड ऑफ. This problem was get rid of by using a factor called Vent Hoff factor. So to get rid of this problem of association and dissociation, Vent Hoff, a scientist named Vent Hoff, introduced a factor called Vent Hoff factor. It is denoted by small I into the mathematical equations of all colligative properties. एक नवा वेंट ऑफ फैक्टर सारिया colligative प्रॉपर्टी दी इक्वेशनस दे विच इंट्रोड्यूस कर दिता गया. नाउ व्हाट इज दिस वेंट ऑफ फैक्टर? डेफिनेशन ऑफ वेंट ऑफ फैक्टर. वेंट ऑफ फैक्टर इज नथिंग बट it is the ratio of
नॉर्मल यानी एक्चुअल मॉलिक्यूलर मास ऑफ कंपाउंड टू दैट ऑफ इट्स अब्जॉर्ब्ड मॉलिक्यूलर मास बाय एनी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी। एक ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਕਚੁਅਲ ਮੋਲੀਕੂਲਰ ਮਾਸ ਆ ਉੱਪਰ ਆਊਗਾ ਤੇ ਡਿਵਾਈਡਡ ਬਾਈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਕੋਲੀਗੇਟਿਵ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਨਾਲ ਮਾਸ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕੀਤਾ ਉਹ ਥੱਲੇ ਆਊਗਾ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਰੇਸ਼ੋ ਕੀ ਹੋਊਗੀ? that is the definition of I, Van 't Hoff factor. So it is defined as the ratio of normal molecular mass of compound to that of its observed molecular mass by any colligative property. And normally what has been seen that this value of I for association is always less than 1. Van 't Hoff factor ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਹੋਊਗੀ ਕੰਪਾਊਂਡਸ ਐਸੋਸੀਏਟ ਹੋਣਗੇ ਉਹਦੇ 'ਚ I ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਜਿਹੜੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਲੈਸ ਦੈਨ 1. The compounds like ionic compounds in which dissociation takes place, the value of I is always greater than 1. ਜੇ ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਆਫ ਮੋਲੀਕਿਊਲਸ ਘਟਣਗੇ ਤਾਂ I ਲੈਸ ਦੈਨ 1 ਹੋਊਗੀ। ਜੇ ਡਿਸੋਸੀਏਟ ਹੋ ਕੇ ਨੰਬਰ ਆਫ ਸੋਲਿਊਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਵਧਣਗੇ ਤਾਂ I ਵੀ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 1 ਹੋਊਗੀ। ਐਂਡ ਨੰਬਰ 3 the solute in which no association or dissociation takes place, ਜਿਵੇਂ ਕੋਵਲੈਂਟ ਕੰਪਾਊਂਡ ਦੇ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਲਾਈਕ ਸੁਕਰੋਸ ਗਲੂਕੋਜ਼ ਐਟਸੈਟਰਾ, ਜਿਹੜੇ ਡਿਸੋਸੀਏਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਐਸੋਸੀਏਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਜਿੰਨੇ ਮੋਲੀਕਿਊਲ ਡਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰਦੇ ਆ ਉਨੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਇਨ ਸੱਚ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦ ਵੈਲਿਊ ਆਫ I is always equal to 1. So that's all for today. Thank you to all.